Sa dilig. Paplaso mo na. Nakinain tayo mga idol. May nag-request magblasa. Pagbigyan natin. Tuloy na to ha. Ikaw, wala ka kung ano mo. Sama mga to sa daan ko. Kano dito? 5. 5. Kalate ito, kalate. To do. Ano yan? Amot. Ato mo. 5 din. Ilang matanong. Yan. 5 din ang amot. Oo. 8 to, 8. Kano to? 8? Oo. Dito? 6. Amot yan eh. Isa. Sige. Oo, lumibig kami. Ayun! Sabi na nga ba. Sabay. Nakisabay din to. Lumabas. Bokya. Gago, putra. Bokya din to. Kasabay din. 800. Ano, namin. Bukya na lang. Dos. May ano. Size dito, no? Ko pa. Natimingan pa kayo na magkano. Sukling 5. Tabla tayo dito ha. Okay, taya. Ganun pa rin to. Hindi pa rin nagbago eh. 6. 5 tawaran to, 5 lang ha. 1,000 pala to, no? 1,000 to. Kano to dito? 5 lang yan. Dito? 6. 6 pa din. 5 lang to ha. Binas tayo sa bagong blasa. Walang pinagbago. Good. First del. Ito dito. Good yan, good. Good. Dito. Good to eh. Good yan. Good. Good. Isa. Isa din tayo. Labas ka na. Lines. Ha? Sige, labas good. Hirit bangka eh. Cho. 5. Nako, alas pa. Walang yan, bravo. May baka may bilang pa yan. Taob yung 5 na yan. 6. Yun, panalo na tayo. Ito, nakinain yan. Ano to? 1. Talo tong 1 na to. Talo. 5. Talo. Line pisto diyak. Panalo yun. 1,000. 100 yung kabig natin. Ito. Okay din. At least may kabig. Tayo ulit. 5. 5. Kalate. 5. Basta kalate. Kalahati. Ka dito. Todo na to. 1,500. Oh. Amot. Sige. 1,000 amot. Amot daw to. Piso pa. Amot daw. Makano dito? Piso lang yan. Basta kalate. Ang lakas kalate. ng- Balik. Size. Lakas ng amot ah. Panalo na eh. Kanina pa yan. Grabe yung amot. Yun. Good. First del. Good. Sa. Bigas talaga doon sa kabila. Hindi talaga doon sa bila. Sa bangka labas. Cho. Grabe naman. Yun. Ang bihira talaga yung brad. Yun, sigo. Ay, nako. So din. Shitty bangka. Panalo. Talo to ha. Misis. Isang barin. Ano to? Utso din. Talo to ha. Grabe yung tabi na to. Venus. 1,500. Oh, Size lang dito ha. Yes yan. Piso. Dito. Yes, maging 1 to. Mapalit yan mo sa kabila, oh. Oh, magiging mapingi akong 4. Lagyan mo na 100 dito. Ito. Palit yan mo sa Oh, 1,000. Palitan ko Okay. yan. Okay na. Ah. Yun. 5. Piso pa. Dito sa ano. Oh, piso. Yan. Yan lang, ako mo lang, kaya mo lang. Sige, taya. 5 ulit to, 5. Kano to? Todo na naman, 1,500 yan. 1,500. 5 lang to eh. Taas mo to. 100 daw. Ganyan oh. Yan, 1,500. Dito. Ito, 4. Dito. patong mo yung malaki. 6. Ito 1,500 to, 1,500. Tapiin mo kasi yan. Dito. Yan. 6 lang to. Oo. 1,500 ka. Sige. Lakas pa ng... Lakas ng ano eh. Amot ah. Amot. Nalo na, lalo na panalo eh.
Yun, ngayon lang kami nag-merienda na. Grabe. 8 na kabat. First. Good. Sa. Good na naman yun. Good. Sa bangka. Ah. Sige, sa bangka, labas. Wala pa eh. Gas ako pa eh. Labas nga. Kaya nga yan. Labas nga bangka. Irit ang Gas bangka pa eh. eh. Maya na. Suspense daw yan eh. Sige, labas bangka. Irit bangka. Pina. Oh, siting. Sais. Yun. Lipi. Dito. Kalera Titi bangka. Agot. Sapol na sapol. Ano ko? Talo to ha. Tambay dito ha. Yeah. Ay di, talo to. CS lang to eh. Talo. Ano ko? Ako na-block eh. Ay, yan talaga lang eh. Yun talaga yan.